Khazohpa Biehrai Pathaihpa reina nata nathliena hnei sila. Kalatia mozy bô 6, châ 9. Chatanachata hmo phapa tao aikha ei suh u, eima dia thlâ leipa khiahtala a daihti ta ta hria tlôh aw pi ta. He Biehrai bô nata châ heta, hmo pha eima taopazy cha bâsai lei awpa ta maniah pachu ta, hmô thei leipa lâ liata eima hriapasanazy chhao a daihti ta ta a thei a pathei awpa maniah chho ta. Rairuna nata tymâna hry liata chhao ta, mo hropazy chôta hmo pha taopazy he bâsai lei awpa ta maniah a pachu. A rairu kawpa chhao ta Abeipa rônahna châta hria lymâ awpa ta maniah chho ta. Thâtihpha chakaona rai chhao tiama ngaita kawpa ta hria lymâpa ta, Abeipa baona ta a daihti ta ta thei pha a pathei awpazy maniah a chho ta. Hmo pha tao thei kaw lei awpa ta moleina ta kaw nano nanopa ta maniah tei tyh hra sala. Krista liata hnabeiseihna nata ngâna kha pachhôpa ta, hmo pha taona liata kei chakâ lymâ awpa ta maniah a pasôpa a châ. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen.